Tere! Mina olen loodushariduse spetsialist Karmel ja räägin teile täna salakaubandusest ja selle teemalise näituse avamisest loomaaias. Ehk olete kuulnud loomadest, keda kütitakse eesmärgil, et nende kehaosadest mingisuguseid tooteid valmistada. Võib-olla olete mõne taolise eseme ka endale reisilt kaasa ostnud. Minu ees võite näha mitmeid erinevaid tooteid, mis niisamuti on Eestisse jõudnud, kuid mis on tollis konfiskeeritud. Miks? Sest tegemist on kaitsealustest loomaliikidest valmistatud esemetega ning nendega kauplemine või üle piiri minek on tegelikult ebaseaduslik. Loomade ja nende kehaosadega kauplemine pole üldse mitte uus nähtus. Juba varastes Egiptuse ja Kreeka tsivilisatsioonides kütiti näiteks elevante nende võhkades sisalduva elevandi luu tõttu, et sellest siis ehteid valmistada. Või näiteks kollektsioneeriti kalli raha eest eksootilisi loomi. Tänaseks on aga salakaubandus võtnud uued mõõtmed ning üha rohkem ja rohkem on neid loomi, kelle säilima jäämine looduses on seetõttu ohtu sattunud. Nende seas näiteks elevandid, ninasarvikud, soomusloomad. Võitlemaks salakaubanduse vastu loodi 1973. aastal CITES-i konventsioon, mille eesmärgiks ongi reguleerida just ohustatud looma- ja ka taimeliikidega rahvusvahelist kauplemist. CITES-i esimeses kategoorias on üle 700 loomaliigi, nende seas 300 imetajat, kellega kauplemine on täielikult keelatud, kuna need loomad on väljasuremisohus. Vaatamata karmidele keeldudele ja karistustele on turul nõudlus taoliste haruldaste loomade järgi suur ja seetõttu tegeletaksegi salaküttimise ja salakaubandusega. Kindlasti tunnete meie loomaaia Amuri leoparde, ühtesid ohustatumaid kasslasi maailmas. 1970-ndateks oli liiki tema kasuka pärast nii palju kütitud, et looduses oli alles jäänud vaid 30 leopardi. See tähendab, et Amuri leopardid olid peaaegu välja surnud. Tänaseks tänu jõulistele kaitsemeetmetele on Amuri leopardi populatsioon tõusnud 113 isendini, kuid salaküttimise ega ka salakaubanduse oht pole kuhugi kadunud, mistõttu on nende elupaik pideva järelevalve all. Sarnase ajalooga on ka Amuri tiigrid, kuid neid kütitakse peamiselt seepärast, et valmistada nende luudest erinevaid ravimeid. Võib-olla varem tundus salakaubandus justkui kauge probleemina, kuid neid esemeid siin minu ees nähes ehk mõistate, et tegelikult ka meil ning kogu Euroopal on oma roll selles. 2018. aastal konfiskeeriti Euroopa Liidus 16 000 kaitsealusest loomaliigist valmistatud eset, 46 korral toimus see Eestis. Toomaks tähelepanu salakaubanduse ulatuslikkusele Euroopas, sai Tšehhis alguse näitus nimega Varastatud loodus, mis on tänaseks ka loomaaeda jõudnud. Näituse töid võib leida erinevate salakaubanduse all kannatavate liikide juures ning neid lugedes saab aimu, kuidas selle liigi käekäik looduses on muutunud just salakaubandusest tingituna. Ma loodan, et järgmine kord, kui teil on võimalus soetada endale mõni elusorganismist valmistatud ese, te mõtlete selle ostu tõsiselt läbi ja jätate selle sooritamata. Nii olete eeskujuks teistele ja vähendate nõudlust taoliste toodete järgi. Esmapilgul väike, aga tegelikult ülimalt oluline samm, kaitsmaks salakaubanduse all kannatavaid liike ja võitlemaks salakaubanduse vastu. Aitäh kuulamast ja vaatamast, ootan teid loomaaeda näitust uudistama.